Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super Esei nos ta bin duru Oyentenan bon tardi. Aki nos programa Nos Berdad. Awe Nos Berdad ta nos ta transmitiendo for di Islanan Virgenes, US. Nos ta aki den e conferencia di Caribbean Studies Association y nos a caba a yega Isla Virgenes for di un dos siman asina y binti dia na New York caminda nos a na Nacionnan Uní caminda nos tabata basta tabatin hopi cos a pasa na Nacionnan pero hunto cu mi awe tardi ta Davika. Davika bon tardi. Bon tardi. Hi Bonaire. Bon tardi. So we are all the way in St. Croix. We are transmitting live to speak about what is happening and what what we have been what we have achieved at the United Nations. Last week was very busy, so we are looking forward to having some interesting conversation. Sí, promé ku esei nos ke felisitá Sidney Marten, sí, Sidney Marten awe ta di of awe ta di su cumpleaños, di fiesta y awe e ta liber. Sí, awe e no tin programa, nos no tin programa y Sidney unda cu bo ta casi sigur bo ta scucha. So, asha pabien y nos ta spera hopi aña mas di bida y tambe hopi aña mas di lucha. Sidney ta un di e Poko siudadanonan boneriano ku ami ta bisa ta ke rekonosé den sentido ku City tabata hopi determiná den su manera di wak e situashon di Boneiru asta hopi promé ku hopi hende a pensa mes o bisa algu over di esaki. City a kuminsá pensa i skirbi. Ben tur kosnan ku el a skirbi ta skirbi anto hopi biaha asta e ta Ripití nan anto bisa e pone fecha ku la pone riba dje pa komprondé kiko ta. Pues Sidney, tur kos bon i sigui asina i hopi danki pa bo a a a tuma e enkargo pa sigui mantené e programa pa nos durante tur e tempunan ku nos ta den eksterior. Nos ta bai un par di tempu pero ya kasi ta mas di un kasi un aña i mei kaba nos ta riba kaminda. ta luchando pa Boneiru, luchando unico meta ta lucha pa Boneiru su su bienestar, su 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 derechonan cu cu nos ta kere y nos ta sigur awor hopi hende mas a cuminsa wak hasta tin gruponan grandi ta protestando over di locual nos bin ta splica pa años y esey nos ta kere cu nos ta riba e bon caminda. Happy birthday to you Happy birthday happy birthday happy birthday dear Sidney. Sí, sí, sí nos a caba, sí nos a caba bin di un dos siman cu di sigur na Nacionnan Uní. Kaminda ta tin dos movishon basta, komo bisa, basta grandi, históriko nos ke yama nan, pasobra enkele nan ta históriko, pasobra nos tin un trayektoria hopi largu di, komo bisa, di asuntunan di Boneiru, kaminda ku ku nos a bin ta papia over di asuntu di Boneiru, nos a bin ta buskando solushonnan, nos ta bin ta papiando ku Nashonnan Uní un par di aña, tin hopi hende kere, despues nan di no, ta bira largu, tin hende bisa no, ta koe loko boso a papia, asta nan a deklará mi loko pa basta biaha, si, hopi hende bisa e guys a bin ta bon, pero sorry, lokual ku nos ta bin ta papia ta lokual ku nos informashon ku nos a haña, anto hopi di informashon aki ta informashonnan online ku tur hende por haña, ta kosnan ku mester a bai. Ta bai te ku hende sekretamente konta mi nada, ta simplemente ta simplemente ku ta simplemente ta informashonnan ku nos a haña online kaminda nos a mira e asuntu di Boneiru adelantá i kuminsá papia oye. Promé ku mi sigui, mi ta huntu ku mi Pastor Shamshira Kaina ku ta e presidente di e Caribbean Studies Association ku ta organisando e siman ki fe djawe la kuinsa e ta henter siman te ku djabièrnè e ta organisando un kos. Mi ta puntr'é kòrtiku pa over di over di e over di e konferensha i despues mas oro pasobra nos a skak'é un ratu fe su su asuntunan i tambe e Sidney konosé Dòkter Shandira tur thanks. Sidney's birthday and after that question a little bit about the Caribbean Well, first and foremost, you want to send a wonderful woo for the birthday of our brother Sydney. I hope that you get to be stronger, live longer, and enjoy your celebration of your birth today. It's really an honor to just be in the presence of James Phineas, as is customary, my brother from another mother, and my sister, Davika Bisier. I'm really grateful that they were able to come and really engage on the ground here during this 47th conference of the Caribbean Studies Association. And I'm really pleased by how, at least day one, we have four more days. day one has been very successful. We're very grateful. The other part that you'd like me to speak to? Shortly, what is the Caribbean Studies Association and what do you want to achieve with the with a, a, a conference? What is the idea? Because our island, we are very uh, not knowledgeable of this type of organizations, of those type of things. Okay, very short. The Caribbean Studies Association was formed in 1973 by about 300 Caribbeanist scholars, practitioners, entrepreneurs, artists, and it has grown to a membership of over 1,000. And part of that scholarship and engagement, yes, it's persons at universities and colleges and schools. However, it's expanded to people that make public policy, politicians, advisors, physicians, physicists, construction workers, persons that are dealing with architecture, creative arts, healing. It's very interdisciplinary. And it allows for us once a year to really focus on bringing together our different scholars and practitioners to really discuss and find ways to improve the quality of life in our various communities. Again, grounded in Caribbean history, Caribbean literature, Caribbean sciences, of course, Caribbean studies, but to take it to a place that we can expand around the globe. So it becomes very global, very international. So it may seem regional at first, and then it expands to the wider, because the Caribbean, for us, is at the center of all of human civilization. There's a Caribbean tie, a Caribbean connection to almost everything in the world. And when things are in balance in the Caribbean, the rest of the world is balanced. When the Caribbean is out of balance and out of kilter, you'll see that there's a lot of instability in the rest of the world. So we're really excited. I always tell persons go to Caribbean Studies Association.org to just learn a little bit more about what the Caribbean Studies Association is. 49 years. That's what I'll say. There aren't too many associations that can say that they have survived for 49 years. And we're moving into our 50th year. And this year's conference here in St. Croix, our theme is transforming our Caribbean. And not just showing our research and talking about it, but what are the actionable deliverables? What can we actually do? with all of this research, all of these publications, all of these books to really improve the quality of life for people in the Caribbean and of the Caribbean around the entire globe. So we're really excited. Thank you, Dr. Sam. We, we, thank you so much for taking your for your busy time because Right, I'm she's, she's, yeah, she's the director, Yeah. she's the chairperson, she's ruling the whole Yeah, we're doing a 200, little something. 200, about 300 people, you know. Right. Yeah. 300 people. Photographer, right. Still have a camera. So, So we're thank you very so grateful. much. Thank and you. And yes, to my people, mwah. I love, We we catch love, up we with you. love Bonaire. We love, we love Bonaire. Take care. Yes. Yes, hope to see you in Yeah, December. Oh, for sure. That's the plan. Yes. Okay. Si, Si. Ta Dr. Shanzira, director di presidente di Asociacion di Caribe, cu akinan di mas di 300 participante cu a bini di henter Caribe y otro parti di mundo pa nos reuni hunto aki pa sigui. Pero nos ta prome nos bay di Caribbean Association, nos ta bay back. To interview you. So I'll ask you some questions and then you can explain what we have achieved for the last month. So on the 14th of May, we left the Eastern Caribbean, went to New York, and we participate in sessions to um, to, of NGOs to be considered um, to achieve the consultative status. And they had over 500 NGOs, and a very handful of them received the status. Bonaire Human Rights was one of those. Bonaire Human Rights Organization received the consultative status of the United Nations, which is something very, very big for our NGO, for a small island, and, and many advantages of the UN. So that's one topic I would like to ask you if you could explain a little bit on the on the consultative status of the United Special Consultative Status of the United Nations. NGO. Si. Si, Debbie. Thank you. Si, ta algo hopi innovativo, historico y groundbreaking. Combina cu un isla manera Boneiru, un NGO of un un miembro di sociedad civil, si nan ta yama nos termino internacional, cosa nos ta partido politico, nos ta organisacion depende na gobierno, nos ta hendenan civil cu tin un bista cu nos tin cu wak mas mas leu y mas busca derechonan di Boneianonan y nos a busca via di e avenida aki. Apesar nos tin basta contratiempo over di añosnan, cada bia cu wende cu tin otro idea ta busca nos pa bringa, pero nos a sigui determina wak dilanti y un gran logro den henter e caminda ki ta caminda e parti di Nacionnan Uni ta caminda e mundo ta yega hunto pa pa wak con por lineá cosnan cu tin cu sigui cana den un caminda pa bon di tur hende y ta eynan nos ta kere cu nos por lo a haya un un manera pa yuda Boneiru, pasobra locual nos ta buscando, ta busca manera pa yuda Boneiru su situacion, p'esei so no ta buscando nada otro y Nacionnan Uni tin camindanan pa por a cana y nos a logra como e organisacion di Boneiru, un di prome organisacionnan di derecho humano na Boneiru y nos a papia di derecho humano hopi eseinan ta palabranan cu politiconan a papia nunca. Lidernan nos a papia na Bonaire, mi sa ta masha dificil pa comprende, un conversacion masha dificil, pero nos tin cu hacié pasobra si nos ke yudansa internacional ta riba riba e nivelnan y nan ta papia, si anto e nivel di conversacion, e nivel di organisacion aki, entonces Bonaire Human Rights of Derecho Humano Boneiru a start un trayectoria solitario mas dos aña pasa, sini riba tereno internacional. I den e kuadro ei, dor di hopi trabou, nos a mira ku un di nos un di e puntonan mas haltu ku un organisashon por yega den su eksistensia enkele komo fuente di rekonosimentu na mundu ta ora ku Nashonnan Uní rekonosé bo komo un organisashon den su sistema di atendé, di hasi su kosnan, rekonosé bo. E rekonosementi den kaso ke bai den forma di rekomendá nos pa e status di konsultativo den e foro, e Konseho Ekonómiko i Sosial. Nan a bisa na ingles, pasobra e terminologia nan ta ingles, pa tradusi nan tantu komo papiando, pasobra. Mi sa na Boneiru nos no tene palabra na ki mes kasi nunka. E yama status Special Consultative Status of the Economic and Social Council di Nashonnan Uní òf status konsultativo di e Konseho Ekonómiko Sosial di Nashonnan Uní. Sí, so that's a big, a, a, a major achievement as Bonaire Human Rights. Um, yeah, it, it's unimaginable the amount of advantages that NGO um, can receive, and they are um, the entire world are on that platform of NGOs, and it's just a handful of people are got that status in the world. And we should be very, we are very lucky and very fortunate to be on that list. So we will talk later in another few weeks, in upcoming weeks, about the advantages and how we can help Bonaire, because not only our, our organization, but it could also help the people, different organizations, different levels in every aspect, including sports, cultural, educational, in every aspect. It can help us as the people of Bonaire. And the second thing I'd like to go on, James, the second thing is that we took part in the in a special special event. It's called the second session of a permanent forum of African descent. So it sounds very wow. What is that? Well, it's actually a human rights group in Geneva. They made they started many a long time ago to start to talk about the people of African descent, of rights, reparations, reparations, and various other issues about the African descent, the African descent that came from Africa and and and, and and were enslaved. So today I'll ask James to explain a little bit more about the FOIA and what we have achieved. And James have a chance to speak in the FOIA. So James, can you explain a little bit more about the FOIA? Sí, ta otro otro stap grandi históriko sobre nos a wòrdu na kuminsá nos a atmití pa ta akreditá, si e palabra ta internashonal, akreditá pa pa partisipá den forum, e forum aki, e forum, a repetí lokual di ke bisa na ingles na papiamentu pa nan komprendé, e yama Foro Permanente di Hendenan òf Pueblonan òf mihó hendenan di desendensia afrikano. Anto esaki ta un foro ku a nase awor ki eigenlijk dies aña pasá, pasobra otro aña ta sali dies aña, ku e deklarashon di Durban nan ta yam'é, kaminda ku hendenan di desendensia afrikano, hopinan karibense, ku nos a wòrdu eigenlijk tabata kuminsá e sunan ku a pasa dor di kolonialismo i buskando mas derecho, pasobra nos a haña un atraso dor esei komo karibensenan i nan bringando pa nan derechonan i derechonan humano, i einan a bini e foro a lanta. I mi por bai un dia no por bai hopi mas detaye, pero mi por pasa rapido riba dje ku e e esensia di e foro ta pa buska derechonan pa hendenan di desendensia, pasobra anke tin hopi hende no ke atmití, pero asina tantu estudio, asina tantu e eksperensia di diskriminashon. E parti di diskriminashon ta na base di e e foro, diskriminashon rasial, si, pasobra esei ta e e puntonan ku asta tin un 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 konvento a wòrdu lantá pa pa kontra diskriminashon rasial. Esaki ta na nivel di Nashonnan Uní kaminda ku paisnan mester tene nan dje. Anto esei ta pasá ku nos tin derechonan riba vários tereno mas internashonalmente. Pero biniendo bèk na e foro ku nos a partisipá na ne ta ku ainan a bini huntu pa eksakto nan a bisa kasi nuebe shen organisashonnan, NGO, manera nos, sosiedat sivil nan ta yama nan, huntu ku e foro mes permanente i e paisnan di Nashonnan Uní tambe tabata presente den e foro, pasobra tur pais di Nashonnan Uní tin nan puesto den e foro, so nan tambe ta parti di e foro, pero huntu ku nan kasi nuebe shen organisashonnan rònt mundu a partisipá. Nos tabata un di nan den e grupo ei. Nos a bisa ke mester algu masha grandi mes a tuma lugá einan i kaminda ku ta tin. Un siman largu tabata tin konferensianan, mitingnan i presentashonnan i partisipashonnan. I den esei nos a logra komo Boneiru, ke tabata algu bai hopi detayes, a logra komo Boneiru pa promé biaha a mira den historia pa pa duna nos un parti pa por a papia den e foro. Tampoko no ta fácil pasobra kasi tur e kasi hopi di e organisashonnan e tur ta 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 inskribí pa pa por presentá nan mes na e foro. Anto esei den kaso ki nos komo Boneiru a logra haña un posibilidat di por a duna palabra. Anto palabra ta dos minuut so bo tin, pasobra tin asina tantu e tur e paisnan mester papia, tur e si tur e paisnan mester papia, tambe e miembronan di e foro mester papia i tambe tambe ora e organisashonnan manera nos ta haña oportunidat di papia. Anto esei den nos haña chèns di porque nos ke purba nos tin un video nos ke purba play back here. Actually it's not a video it's the actual actual recording of the United Nations that we can play to hear your speech. Si. Have the floor. I'll pass the floor to James Finies from the Bonaire Human Rights Organization Caribbean. James, you have the floor. Bon dia, good day. Maybe today will be the first time you will hear of Bonaire and Caribbean island. Today is also for us the first time our people of Bonaire voice is spoken and heard officially at the United Nations international community. Nos ta papia papiamento, we speak papiamento. This is together with Haiti Creole, the only two official native languages in the Caribbean that survived colonization. Today I will speak broken English. Our case of, of migration, then forced migration, today settlers migration, or settled colonialism by European Dutch colonization, as June Summers highlighted earlier, they migrated now with right to vote in 90 days on our island. My American indigenous civilization and roots destroyed. My African civilization roots destroyed. I'm a Caribbean now, a Caribbean civilization, a Bonairean. Our existence is now again on the threat. Colonialism as from the past, former, post-colonial, no, not the past, my present, my reality. I live in a colony, a Dutch colony, Bonaire. To the 1st of May 2023, 21st century. Our island was kept colonized because of my view, we were denied our history. So today I recommend that we, this forum, and CARICOM reparations and order to create, produce urgently a basic our history document for educational purposes that all Caribbean and further will incorporate in curriculum of all levels of education, from kindergarten to university level. Give our kids this power, they will ensure that all our dreams, including reparation, will be realized. I will finish by calling on this forum and all sisters and brothers for support and solidarity on behalf of our people of Bonaire. We are in a systemic displacement, depopulation, and eradication. In a decade since 2010, we were reduced to, in 2017 on the 40% of population by 2030 we will be less than one third. We will disappear soon. Witnessed by all here today. I also make a call on behalf of our sister islands, civil society, and human rights of our sisters, brothers, Curacao, Aruba, St. Martin, Saba, and Eustatius. The Dutch apology admitting their crimes changes our case from internal hidden from the world issue to a continuous international crime against humanity. Please help us. Save the Bonaireans. Stop colonialism in the Caribbean. I'm ending about migrating. We all came in the same boats. We are here today, descendants of forced migration. We are all still in the same boat. Then it was a voyage of no return. Today, in this boat, we have a common destiny. Together, we all. Thank you. Thank you very much. Thanks, James. I'm happy you were able to make it in. Sí, so this is the uh, Aquí en tus comidas y nunca más te this is the video of um, James speaking at the United Nations last week, and um, it put Bonaire on the map the first time the Bonaireans actually, as civil society, spoke at the United Nations. It's the second time James speak. James, I have a question. Um, In addition, why would, why is it always our local politician, MPB, MPB UPB, um, M21, DP, always figures that it's it, the direction and trajectory, it's easier to go to speak to Holland. They all set on, on thinking that Holland or the Netherlands will take care of the uh, situation of being embedded in the Dutch Constitution. Can you explain a little bit about embedding, what embedding means? Because a lot of people don't understand what embedding means in the Dutch constitution. They think that Holland can fix this, but they don't understand it's a legal mechanism. It's a structure that can never change, and it was done by our local politicians, the embedding. They approve of it in our parliament. So can you explain the word embedding and what happened eh, with, with Bonnier and not a mere easy conversation with the Parliament of Holland can change this? Can you explain that? No, esaki ta eigenlijk, amigo bisa ta un crimen a comete contra nos pueblo, si. Anto no es crimen so, crimen um, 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 no teniendo cuenta, no teniendo abusando, trapando nos tur nos derechonan cu nos a logra durante siglonan, nos a logra pa yega asina leu, o nan a bira entre dje gewoon pa un ego, pa un idea, pa mi mi sa eigenlijk mi pia nice oke so a pasa over de koke papia hopi biaha, pero e punto ta simpel cu bo ta cu un pueblo draai bek tur su logronan cu nan a bin tur bo grandinan, bo desendientenan, antepasadonan ka sufri, muri ku gueranan ka wòrdu bringá. Segunda Guera Mundial tur e derechonan eba ku nan tira nan bèk kon asina, anto sigui papia manera nada no ta pasa, anto sigui bin dilanti bin splika manera nada no pasa. Kon ta posibel bo por hinka bo pueblo bèk un kaminda ku e no por saka su kulpa mas? No, votando e por saka su kulpa mas. Dikon ankra nos den den Konstitushon Holandes signifiká ku e Parlamento di Hulanda, si, ku ta esun ku ta konstituí di 150 miembro na Hulanda, meskos ku tin na Boneiru tin e e komo se Konseho Insular na yama awoki, pasobra antes ta yama Eilandsraad, pero e Konseho Insular tin nuebe hende, si, anto na Hulanda tin 150 hende, laat nos kompar'é na ku na Boneiru. Anto pa pa bo yega e mayoria den Konseho Insular na Boneiru mester sinku tòg, kada elekshon bo no tur hende bringa pleita ku otro pa haña sinku, pero na Hulanda e parlamento di 150 pa bai un mayoria mester di 75 ta mitad di 150 ku unu ta 76 asiento mester di bonia, pero den nos kaso di e ankramento ta dos tersera parti di e parlamento mester a bai eens, ke meni ta 90, si mi di era 150, si kasi 90 pa 100 parlamentario na Hulanda mester bin hunto bisa nos te cambia algo pa Boneiru riba e sentido di locual cu nos a worde ancra. Ke meni democraticamente, si, votando ni na Boneiru ni na Hulanda e cosa no ta posibel mas. Ke meni ente e e cos cu nos ta haciendo cu na Boneiru ta algo cu Mi ke sigui riba un nivel trankilo komo sa widje ku no ta algu inakseptabel, un krimen a kometiendo kontra nos, kontra nos yunan, nos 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 futuro generashonnan, pero nos no give up pasobra nos ta buskando otro kaminda, pero e asuntu ku nan ta nan e pregunta ta dikon nan ta atendé ku Hulanda, pasobra nan ku Hulanda a hasié huntu, ta nan ku Hulanda a bai huntu, anto. Un a splika otro un kos, anto konsehero di politikonan a splika nos politikonan wou algu, anto nan a kere i nan a dal bai kuné, anto nan no ke bin bek bin splika e pueblo e bèrdat. Anto esei ta nos problema, so nan ta sigui bai pasobra nan hasi algu robes, nan a sigui repia robes pa nan bin bisa ku nan a faya kompletamente den e kos aki. Anto esei ta e tristesa ku nos ta den ku ku Hulanda su parlamento no ta den nan man awor aki pasobra nan si nan ke kambia ta nan tin bai vota. Anto kon splika mi kon bo ta ban haña dos tersera parti di e parlamento di Hulanda si vota pa algu na Boneiru kaminda e Boneiru no tin ningun influensha den dje. Pasobra bo no por vota pa ni pa baha nan ni pa cambia nan ni nos tur vota hunto na Bonaire bo no ta yega ni un un dies parti di un asiento pasobra un asiento na Hulanda tin. Mester 40 pa 50 mil voto. Na Boneiru tin 10 mil voto, 15 mil voto. Ke men di koi ta algu imposibel pa pa logra pa bonerianonan. Ke men esaki ta henter un kos den pregunta di e di e asuntu aki no no ta algu ku nos nos nunka mester a pasa den. Anto esaki ta hopi tristu i hopi kondenabel. But the direction, the path, the path that they want to take, we are trying, working very hard to put Bonaire on a non-self-governing territory list. Okay, that is an international community that is with countries that are member state, right? Yeah, right? Sí, esaki, sí. Nos ta, locual nos ta haciendo ta completamente diferente cu locual nan ta bezig cu ne. Pasobra dor cu nos no por haña nos derechonan ayanan, pasobra nan ta, nan ta bloke'e cu nan voto den parlamento, sí, pasobra nan tin parlamento, nan ta dicidi segun nan. Nos tin derecho internacional. Anto internacional nos derechonan como pueblo ta ancra na na Nacionnan Uní y via leynan internacional. Y ta p'esey nos a scoge pa cana e caminda internacional y cu Nacionnan Uní. Ta p'esey nos a papia over di bay bek riba lista di territorionan sin propio gobernacion. P'esey nos a keda kere semper of keda splica over di esey pasobra aynan e ori e ta bira un algo caminda Hulanda ta bira igual, si. Nos na Boneiru, si nos ta bira partnernan igual e ora i si na un mesa igual kaminda nos tin un bos, si, komo Boneiru huntu ku Hulanda ta keda einan. So nan tin miedu nos ta sali for Hulanda, nos ta bira independiente. Esei no ta e kaso den e stap aki. Stap aki ta pa haña rèspèt di papia ku otro na un nivel Cual, semper Hulanda a para riba nos, bati nos den nos cabes, anto esun cu no ta tende riba isla nan e politico no ta tende, si nan a worde asesina, si nan a worde asesina, Wiels, Betico, Clemencia, loke sea, y esunnan cu den tempo moderno cu manera Schotte of ken nan ta cera nan, anto esunnan manera isla manera nos, Van Putten cu Seixas, tur nan corre kinan su Seixas, cu e nan saca nan fe den oficina, bisa nan bay. Basha leu, anke ku pueblo vota pa nan, anke ku no hasi nada nada robes un dia, a kue nan pasobra nan ta sete poder ku Hulanda tin den relashon di nos a dal un stap pasa banda di e e sistema ku nan tin di deal ku nos politikonan ei, nos a bai buska un mesa kaminda nos por sinta huntu ku Hulanda riba un nivel di igualdat, di rèspèt pa otro basá riba. Riba lokual ku Hulanda mes a firma. Si, Hulanda mes a firma e Tratado na e Nashonnan Uní. Hulanda mes tabata parti di formashon di e Charter no yama, di Karta di Nashonnan Uní. Ta ei den nos, einan nos ta kanando. Anto einan nos ta kere ku naturalmente politikonan di nos islanan no ke tene esei pasobra esei ta muchu trabou, esei ta kompliká, nan tin tempu kòrtiku, kuater aña so nan tin pa poder. Anto ora nan ta wòri ku nada otro ku. Konta un storia biaha otro eleccion a konta bo otro storia, siguiente eleccion a bolbe konta bo, asina nan a bin a konta storia pa años. Awor nan ripara ku ni un par hende a kuminsá ripara ku awor ki e storia a kambia pasobra e storia nan a por sigui konta nan pasobra Hulanda si ta seriamente na bezig ku nan asuntu na Boneiru. Anteori nos a hañando, mi ke bisa haña rason, pasobra nos ta tin un plan, i e plan ei ta kanando, anto nos ta mira e diferensha e ora, e diferensha entre lokual ku nos a bin ta tabata kanando p'e i diferensha kon kon ku nan ta buskando algu, si ke mesun hende, si ke mesun grupo ku a keda ku nan kab'é bou pa siglonan, pa dekadanan, pa años, esei ta e diferensha i nos ta kere ku. Poco poco e ta birando cla cu tin un diferencia entre locual nos ta haciendo y loke cu a bin ta pasa pa años caba sin mester sin resultado. Sí, James. So we are in the Virgin Islands, US, and the Virgin Islands, US, is on the list of non-self-governing territories. So there, this is we have visited this island. They have their own university. It's one of the most high tech university I've been in in the Caribbean. And the infrastructure, it's amazing. Um, the, the, the patriotism of the people, the, the, the cultural, everywhere you look, you see everything reflects the people and its culture. You see all local people. It's so different than it is on Bonaire. And it, it, it makes you understand the Article 73. Article 73, that when Bonaire goes on the list, Holland will have to report annually to the um, to United Nations on the um, the, the developments, the various parts of development of the Bonaire people. And that's culturally, educational, socially, politically, in every development so the people can stand on their own feet, own two feet one day. And that is the idea of Article 73. And visiting the Virgin Islands, we see the, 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 it, it was on the list since 1962. So everything you see here are from the people. I haven't seen a white person that that owns a business. I haven't seen a white person walking around as part of the university. I see all colored people. I see all local people, and that is a patriotism, and that is that is development. That that is why how Article 73 worked perfectly. Do you know the you will explain it, James, in your own version? The ironicness about this whole thing is that the university itself was a plantation. So they were, it, it was a plantation, yes, a plantation of sugar of sugar. They have the mills um, visible around, and even the buildings, um, one, two um, old ancient buildings from plantation. So how they have the plantation houses in Bonaire and Curacao? Well, this become a university. So it's actually now the people are being educated. The slaves' ancestors are being educated on the plantation. How better can we get on this? Si no mes, ta esei ta un di e bentahanan prinsipal di riba e lista ta ku nos a Erika a bisa nos pasobra nos ta na Sint Croix, un di e islanan di Virgin Islands ku tambe ta riba e lista, anto bo ta eksperensiando un parti di dje. Nos di bèrdat bo mira ku e universidat ta un universidat di high tech, nivel mas altu mes. No a duna nos fasilidat tambe pa pa interaktá ku Boneiru. Pero tambe bo ta mira un Jan Kees en Piet a kana kinan manera na Boneiru kaminda tur hendenan di posishon ta habla hulandes òf hulandes oropeo òf ken ku nan ta disi akinan ta mes hendenan lokal ta nan ta director, direktor, dean ku tur kos. Bèrdat bo ta mira un Un merikano a kana ki nan asina asina ta hunga ròl di doño i bas pasobra nan tin algu ta protehando nan. P'esei p'esei parti di loke ta splikando e protekshon i artíkulo 83 ta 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 duna ku bo hendenan pasobra no bisa mi ku niun hende boneriano ku a bai e mesun skol ku e hulandes tin e tin e mas sabí òf mas kiko ta ku nos. Aki nan ta e mesun hendenan, nos tur ta aki, nos a bai e mesun skolnan, mesun universidatnan, e mende esei ta mira e diferensha entre ora ku nan tin ku òf e lista ta duna e protekshon i e posibilidat pa pa balansá henter e desaroyo, balansá e henter e movimentu padilanti teniendo kuenta ku bo hendenan, ku bo hendenan di bo isla ken nan ta. Kon nan ke ta i kon nan ta mira nan mes, i si bo mes yunan ta na posishonnan, bo mes yunan mira ta lo lo sigui bai dilanti ku bo isla. Esei ta un di e partinan ku nos a splika for di prinsipio, pero akinan nos a eksperensiende ya pasobra ta huntu kende nan awor aki bo ta mira bibu bibu. Ke men di p'esei nos ta kere sigui kere ku e kaminda nos ta kanando ta e mihó kaminda pa nos i ya esunnan ku Un tempu tabata duda, ma spera ku poko poko nan ta mira ku nos ta yegando, nos ta yegando hopi serka, hopi serka di e, e, nos ta yegando hopi serka di e realidat di, Sí, no, di e. Elvis so, so Diana is calling. Let's see what he wants. Sí. Hi Elvis, you're on air. Momo, you're on live. You're on live. Go ahead. What do you want to say? Bueno, den programa. Den programa nos ta di radio na live na. That's what's funny. Yeah. Na. You want to speak? Speak. Oh, you want to? Okay. Yes, I want to speak. Ah, dale na papiamento, dale, si. Papia na papiamento? Okay. Um, bon tardi, bon tardi. Mi nomber ta Elvis. Anto mi ta sostener James tambe. I kon mi ta sostener James pasobra Na Boneiru tin hopi kos despues di dies dies a presenta ku na hospitalnan nos grandinan mes a no ta representa, no ta respetá nan, no ta duna nan e parti sosten, amor pa yuda pidi salud di un persona grandi na enanan tobra. Nos tin hopi problema na Boneiru ku e situashon aki, anto bra mi ta kere ku James lo ta sostené nos tambe pa nos por yuda nos grandinan na Boneiru. Sí. Okay. Thank you, Elvis. Thank you very much. All right, we'll call later. Okay. Yeah, okay. Bye bye. Yeah. Sí, esei ta un di e hopi problemanan ku tin. Si ta un di problema tin, lokual nos ta buskando ta e base fundamental pasobra nos ta bèrdat nos a papia ku ku e organisashonnan mundial di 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 komo se di kuido, si, nos a logra penetrá, nan ta ke pa nos, nos mester hasi un meeting si pa nan hende no ta sabe pa splika e bèrdat di nos di nos situashon ta na Boneiru awendia i nan a bisa nos ku nan no por hasi nada pa nos pasobra via Hulanda tur kos tin ku bai. Anto esei Elvis, si nos ta nos ta hañando un kaminda pa pasa rond di esei, e meta principal ta pa pa wak kon nos por yuda nos hendenan. Anto nos ta logrando pasobra e ora e Nashonnan Uní i e organisashonnan internashonal ku por yuda nos ki kos ki no ta bai via lo bin dirèkt via via dirèkt ku Boneiru den relashon ku Boneiru. Si Hulanda ke yuda e ta yuda, pero si ta ke yuda e e boneiano si lo wòrdu yuda. Esei ta un di e bentahanan ku lo tin den momento ei pasobra awor aki tur kos ta pasa via nan i bo sa kiko ta pasando awor aki. Sí, Elvis says talking about the hospital, I'll tell you, health care is a human right. Having health care, okay, we have a hospital, but it's not a real hospital. It, it doesn't have all the, the proper intensive care. You have to leave for specialized treatments. And so a hospital is a health, sorry, healthcare is a, is a right, it's a human right. And we, we are supposed to be part of Holland, and it should be something very normal to have a hospital with intensive care, with all the cares provided on the island. Right? That's why we, we are supposed to be part of Holland. Cause, and, and this is a human rights violation, be, being, having, not having the, the right of health care, full health care, and the human right. And that is one of the Article 73 that it will, it, it cannot happen like that. Article 73, as you have the right to health care, full health care. Sigur, sigur. E mandi, um, pa nos sigui bai dilanti ku e idea ta, of e, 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 como sa, e, no entendé, e trabou ta, pasobra ta un trabou nos a binda trahando pa, pa kanando bai den direkshon, um, korekto, i nos ta aserkando, nos ta bisa ku, ku stapnan grandi na momento aki pasobra nos a bin a traha basta aña sin cansa, sin desmaya, contratiempo tras di contratiempo, lidernan cu ta ke pa nos sigui nan, nos ningi sigui nan, p'esei tur e jaloesidad cu tin na Boneiru contra nos, ta pasobra nos ninga di scucha e lidernan Ku aña den aña por bisa nos mesun kos, nos di nos ke tende e mesun kos, nos ke purba algu otro. Tur problema nos ta den ku e liderazgo di Boneiru awe, pasobra nos ta bisa nan nos te purba algu otro. Otro ku nan a bin ta hasi, nos no ke hasi, ma kual ku bin ta hasi pa dekadanan, pa añosnan, ku boso a siña di boso lidernan, haciendo otro lidernan, nos tin problema ku esei, nos ta prepará ku nos ke purba algu otro. E lokual ku nos ta purbando aki. i nos den problema ku nan, pasobra nan nos no ta papia lokual nan ke pa nos papia, nos ta papia lokual nos mes ke papia, pasobra nos ta liber di hasi esei. Esei ta tur e problema ku tin ku e grupo di liderazgo na Bonaire, pasobra nos no a join nan den kada kuater aña bin konta e mesun storia, kada kuater aña bin ku monta un vershon nobo di e storia, pero nos ta buska ban wak kon nos por bin ku algu kompletamente diferente, un algu esei. Nos ta buscando un cambio. Esei nos ta lanta un movimento pa cambio ta bay cuinsa, pasobra e cambio tin cu bin pa Boneiru. E cambio ta derecho di cada ciudadano boneriano. No por sigui den es camino nos ta bay, naturalmente esun cu ke protesta, protesta bay, esun nos ta sigui hunto cu nan, pasobra nos ta mesun forma, mesun lucha, mesun camino nos ta bayendo, pero nos ta bayendo riba nos mes. Idea y pensamentu y nos esfuersonan. Nos no ta bay tras di nan, so nos a bay tras di nan hopi aña caba y nan a bisa mi personalmente nada mas por haci, si, tur e nan cu tin gran idea awe aki, tur e ideanan cu nan papia cu e dje aki, ideanan a bisa mi no por haci nada mas, ta dor cu nos a sigui bringa sin stop, nan a mira cu nos ta bay give up, nan tin mi splica bo cosnan nobo, sino masha dia, cuando nan a bisa mi, mi ta lo mai cu ki mes. lo mai tur kos, mi por mas. Pero nos si no a desmañá i nos a sigui duru duru buskando solushon. I dor di hasi esei nos ta yegando, ta bisa, portanan a kuminsá a habri, lokual ku nunka tabata posibel den pasado. Nos a bira miembro asosiá di Komunidat di Karibe, Caricom, komo organisashon di Boneiru i den dos siman, un par di siman despues nos a haña e rekonosementu mas haltu di mundu riba nivel di sosiedat sivil, kaminda nos ta bira nos a haña e status konsultativo spesial kaminda nos ta bira parti di komunidat internashonal ofisialmente. Esei ta kosnan ku no tabata posibel promé i nos hasta papia den Nashonnan Uní siman pasá. Promé bia un boneriano, mi ke hasta bisa, a papia riba su mes sin niun hende mester a skibi nada p'e bis'é bo tin papia pasobra nan ora e Hulanda iba e prome ministernan di Antillas Nashonnan Uní nan ta bisa nan kinan tin ku papia ku nan hasi pregunta nan por kontestá pregunta nos ta papia pa nos mes pasobra nos sa nos bida di Boneiru i nos papia i splik'é. Sí, so James, so just five minutes more to close. I just want to ask you a few personal questions. This is 400, over 440 days we have been out and you have sacrificed all your all the time, many years, almost 10 years of your life working for better Bonaire. Um, you're not a politician, yeah? You're not um, you don't have nothing to gain. I think you have more to lose. You lost most of everything that a normal life. Uh, 400 days on the road, 222 days outside of Circulasia. Uh, uh, already finished writing a book that takes over a year to write or more. And um, so many milestones you have achieved. You you have achieved the, the special consultative status of the United Nations. You have received the um, associate member of CARICOM, CARICOM Reparations Commission, and we are in the CSA conference in their own office, in a special office they have given us. They treat us like we are delegates, representative of our island. Yes, they have treated us very, very well, actually, above the stand, the normal of, of a person participating. So we are, they, everyone looks at James as a um, icon, as a, a, role model, as someone that um, to be respected. So I just want to ask him quickly, in one minute, why do you do this? Tell us. Wow. How can I answer in one minute? Papiamento. Papiamento. Kon mi kontestá dikon esei den un minüt? Sí. Kòrtiku. Un un di e puntonan prinsipal ta ku mi a puntra tur lider boneriano, mi a pasa tur mi tempu pasa tur lider boneriano, sí, kasi un dos aña a tuma, tur esunnan ku a papia wet, tur esunnan ku no ta papia, esunnan patras di kortina, doñonan e sektor privá, puntra nan kiko por hasi pa Boneiru, tur a bisa mi de koke nan ta ke, de koke nan a mira, ta ke nos por hasi nada mas, awel ya, no por hasi nada mas. Esei un di e promé motibunan ku ami a bisa mi dinga di aseptá ku no por hasi nada mas pa Boneiru. P'esei mi a disidí den mi mes di bisa mi no ta skucha niun hende mas, pasobra nan a bisa no por hasi nada mas, mi ta hasi buska mi manera mi mes. E di dos motibu ta ku, òf e motibu, un di e motibu mas prinsipal ta ku mi a mira ku e lokual nos ta den ki dor ku nos lidernan no por handle nan, anto mi a mira ku e ora ku e problema ta bin kai bek riba nos grandinan, si, i nos futuro generashonnan, futuro generashonnan nan lo kon nan ta deal ku e situashon ku manera lo bai nan den. Abo tin trabou, nan mester di bo oki pa hasi algu, nan duna bo trabou, regla bo konnan, pero kita para di bo yunan, kita pira di nos futuro generashon, kita para di nos grandinan. Anto e dos motibunan eigenlijk a mi disidí di dor ku Isaac e lidernan a bisa nan por di buska un manera pa mi bringa pa kon por hasi algu pa e futuro. Anto esei ta un di e motibunan ku anto ku mi disidí ku no ta pa mi mes, no ta pa nada, pa kon nos yunan den futuro lo tin algu di lokual ku nan derechonan ta i no laga tur kos keda bai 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 keda tur hende keda kore tras di otro kinan sin sa kinan sa hasi nos ta bringando e ora pa wak kon por stabilisa e kos aki duna nan un posibilidat pa futuro esei ta un di e motibunan ta bringando pa nan eigenlik pa wak kon nos por drecha algu pa nan tin algu pa nan por gana nan mes den futuro. Okay. So, and now, um, so you have one week, um, you have a presentation um, that you presented with the UN specialist, uh, Dr. Carla Corbin, um, on decolonization in the Caribbean. So that will be Wednesday. You're looking forward to that? Can you explain a little bit because we have two minutes more? Yeah. Si, nos ta, e siman nos ta na St. Croix i dimes nos ta e e e lokual nos ta hasié ta konsientisashon, konsientisashon, konsientisashon. I hoy no ta sa di Boneiru, awor ki hopi leu, awor ki tur e grupo di ekspertonan i akademikonan di Karibe ta huntu ku nan i nan tur ta hasi nan estudionan, nan awel nan ta bai haña parti di e informashon ku nan no a enkontrá hopi di Boneiru, si nan ta bai tende di Boneiru i hopi di pero nunka nos no tende nada di islanan hulandes, e kolonianan hulandes. Awel t'esei ta e diferensha ku nos ta tresiendo. Un parti ku no tabata konosí pa Karibe i di mes mundu dilanti pero ku tabata nos realidat ku nos a maña mainta tin notisia ta nos tin hopi problema na Boneiru na otro islanan pero e notisianan aki informashon nunka tabata sali pafor di nos islanan p'esei awor aki e ta la konta un demishon e demishon internashonal i ainan nos ta mirando movishonnan di Hulanda nan a kuminsá entregá reglá hasi kos ta pasobra. Nan a bira bon. Ta pasobra nan ke bo bon. Nan no tin otro manera di wak kon nan tin bai skapa nan kara awor ki nan tin kuminsá hasi, kuminsá tur kos ku ta tin bruá na Boneiru nan tin buska drecha nan pa wak kon nan pa kon nan bai nan kuminsá makiyá nan kara ku nan ta bin. Pero tur esnan nos ta sigui nos kaminda pasobra nos sa ku nan ta hopi bon den kual ku nan hasi pero nos sa ku nos ta na nan nivel awor ki pa deal ku nan. Entonces ta e. I ta kinan ta kaminda nos por handle nan. Na Boneiru nos no ta bai, e ta bai pasobra nos tur a purba años na Boneiru bai pasobra nos ta sigui ke kaminda aki te kaminda nos por i wak ku nos por logra e lo mehor pa Boneiru i su siudadanonan. Sí, danki. I asina mes ke nos ta yegando na final di e programa mi ta kere pasobra. Nos ta nos tin contacto cu miliciano direct, tin bia corta nos na caminda, pasobra nos a papia bay, pero nos ta haci nos best, nos ta for di basta leu den Caribe Boy, pero asina mes nos ta spera di por a informa un tiki over nos situacion of locual nos ta bezig cune y Bonaianonan boso mester orguyoso cu Boneiru por fin su bos a yega. Nos bos a yega Nashonnan Uní, nos bos a yega na den Karibe i nos problema ta bira un asunto di Karibe i di mundo pa yuda nos ku solushon. Esei nos ta ke pa buska solushon i e ta poko poko nos ta kanando yegando e komo direkshon di kaminda. I bon bon i te. Yes, thank you. Good night. Um, good nochi and hope to see you soon. We'll be back very soon home. And um, if you can just like our, our page, Bonaire Human Rights, uh, if you can like our page, that would be nice, please. Thank you. Good night. Bye. Otro siman nos ta back ku programa asina. Pasa un felis anochi. Chao, chao. Chao, chao, chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men. Tu amor.